komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mga serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending na isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome naman sa maulanon nga Domingo sa adlaw, Istorya Espesyal. Councilor, good morning. Pakiala ka na, Ay, excited. Ini ang inyong nga alagad, Mark Salanga. Excited lang. Yes, good morning, Bacolod City. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa mga butan sa atong natingog. Welcome sa Istorya Espesyal sa liwat. Today is June 27, no? June 27, pinakauli nga Domingo sa adlaw sang June tuig 2021. Tunga na sang tuig. Tunga na. 6 months na, no? Do kadasig sang inadlaw. Do hindi ta kachinti ko nagkalatabo because of this pandemic, but tila survive ta siya. No, a year and a half na ininyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Mayong agaman sa kay Station Manager Nora Di Maalam Magbanwa, News Chief Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpangti isang Aksyon Radyo Bacolod. Madamo kita karon sang mga topiko. Bawo grabe nga daw sunod-sunod gid ang masubo nga mga higayon nga natabo sa Pilipinas kag syempre sa syudad sang Bacolod ang pagtaliwan sang aton nga mga pila ka mga lideres aton ni karon nga paga-istoryahan man naton, Councilor. Ining grabe gid subong ang isyu regarding sa mga nagapili bala kung ano ang itusok sa ilang nga vaccine. Istoryahan ta na karon kung bala ining Sinovac, ining Pfizer, ining Novavax, kung ano ding mga diferensya karon matabo amo na naging butang mo. Kumbaga ang aton subong maging topic is about the pandemic, about the vaccine. Tungod madam mo ang nagasulod diri sa buong syudad sa Bacolod, no? Especially masako man niya ang ato niya mayor sa pagkolekta sa paggamit sa iyang niya connection sa babaw para mapapanaog diri ang mga vaccine sa syudad sa Bacolod, no? So inasud-asud ang mga pagsulod sa mga vaccine sa syudad sa Bacolod. Nagahatag man update si Mayor Bing Leonardia sa tanan man niya yung mga connection niya yung ginatawagan dito sa Manila, no? Para matagaan man niya sang prioridad si Bacolod City. In fact, ang Bacolod City isa sa pinaka-outstanding when it comes to vaccination program, no? Isa sa pinaka-outstanding when it comes to vaccination program sa bilog ng Western Visayas. And basically guro sa bilog ng Visayas, guro, no? Ang ato niya nga level sang pag vaccine diri sa pamuluyo tahom katama sa sistema. In fact, yesterday nabalaan ko nga may additional kita nga vaccination area. Ay, wow. Robinson's Place. Robinson's. Na naman kagapondo kita ko to sila weekend lang. Vice Mayor kag ni Mayor dito sa Robinson's. So thank you sa pag-cooperate, no? Ang ato mga malls diri para mas mangin magaan, mas mangin relaxed, mas mangin matawhay ang ato niya nga pag-vaccine sa aton diri mga pamuluyo sa syudad sang Bacolod. Balikan ko anay ang imong ginmuno bago lang gid, no? Langgid high trek sa Villacampa aganan imong amoy gift siya sa ako, no? Oy, lasa na all. Friend ko siya nga na-meet ko siya bala ng OFW. Amo ni obra ko bala at since last year bala. Sir Alex Montesa, morning. Thank you, Si thank you, Trex. Okay. Gift din sa akon. Mr. Consi sa hat, looking good sa hat mo. Ay, naging mo nag-comment sa Sir Harap sa hat mo kuno. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Christine Menyes Villalobos, good morning. Keith Chain Valoes / Kas morning. Ma Teresa Felenia, good morning sa tanan-tanan nga tagpalamate. Sige lang keep it coming kay basaw na naton. Villar Jonathan, Salanga brother, good AM tamyaw ko kumari ko Vanessa Mayo. Boy. Okay. Munuhong ka na itong imo nga ginhambal bago lang. Sumo nga si Mana, naglinupok ang
mga masubo nga balita, both national kag sa syudad sang Bacolod, no? National kag sa syudad sa Bacolod. Kay ang aton presidente, si Presidente Benigno Noynoy Aquino III, no? Simeon Benigno Aquino, Yan. the third. Nagtaliwan sa edad nga 61. Grabe, 61, very young siya, no? Renal, Renal. niya. Renal, Kag, something. I thought it's dialysis Okay na dialysis. So, and lung cancer. hindi, dola. Hindi. Wala ginlawag si Chris na dolang cancer. Oo. Renal failure or whatever. Yeah. Oo. Dugay na magina sa dialysis. Hamak mo katatlo sa isa kasmana sa dialysis. Siguro nag-give up man ang iyang kuan. And bati ko kuno dapat kuno kabuhi. dapat kuno i-dialysis i-transplant to siya. Galing I think duway kaabot. Kablo ka budlay mi bisubong nga chimpo mo ospital. Subong nga chimpo mabudlay mo ospital. Mabudlay magpa-opera because grabe ang procedure nga gindalasang sini nga caused by this pandemic ang sistema wala mabudlay gid tama, no? That's why siguro knowing Pinoy nga doon, hindi ka mo nasdaan niya doon mahilig maging sister man niya sa iya kagalingon, no? Ang post ko isang nagtaliwan siya, ang hindi ko malimtan is that si Pinoy was the kind of leader nga after sa iya nga term mo ay nagpagam mo. Why kaya kabati siya nag-comment sa iya lain, no? Respect sa tao. Ano sa iya ng low profile siya katama and very simple nga lifestyle ang ipangabuhi after his term as president, no? But you know, hindi naman yung malikawan yan ang mga bashing mula to because of the advent of technology, the social media. Pero kaya no matter what we say, not even sa kay Noynoy lang sa tanan ng mga president naton, once upon a time nagserbisyo inis sa aton tanan sa Pilipinas, ginspendin ng ilang life sa pagbulig man sa tao. Ganito siyempre, basta sa government, one thing na realize ko, nga rin ako din 2 years na ako din nagapongkas konsihal nga ang tao may hambal gina permi. Because Correct. pag public servant ka, owned ka by the people. That's why batunon mo kita siya kaakibat sang imong profesyon as a public servant is ang criticism sang tao. But ako kabalgapati gid ko nga a part of life sang isa ka public servant aside sang owned siya by the public is that nagserbisyo siya. That person, that leader made a difference sa lives ang pamuluyo Ang sakit natin. lang, may gabash pagyapon bala, do hindi ka gid pwede ka respect. Amo na bala, ikon ibalik bisi mo, ano yung himuan mo yahaw mo na. Nga may kay mo ya, nga may kakayahan ka magsuya sa presidente. Kaya tungod lang doon nagbandwagon ka, nagupod-upod kaya sa ginukdan mo, tapos suyaan mo ng presidente. Grabe ni bilang ginimo nila sa pungsod Pilipinas. Grabe. Grabe, no? Ang story gali ni Pinoy, nakakuan siya gali, naka-congressman siya sa Tarlac. Since 1998, ikaw ya din ka that time, pati ka na, joke lang. 1998, nagkuan siya, nag-congressman, then, hasta sang 2007, asa nangin senador. Napatay si mama niya, 2008. Pata 2009, pa 2010, nagbalik siya bilang presidente na sa pungsod Pilipinas. Si Aasta sa 2016. Damo man tani na kon sa iya na mga kayuhan nga kagula ni saya hindi why ko gina-compare. Pero perti ka forma sa iya. Wala kami mabatian na may nagagawa nga bad words sa iya. Hindi ko compare. Okay niya may diskarte na sila tag sa presidente. Pero I mean, he was a kind of leader kumbaga nga. Ayan naman niya style is very very formal. Pino, Tolo Istorya. Because ang leader sa sari mo na karakter hindi naman sila ma-compare. But kita yan, nag-sympathize kita sa family, sa mga Aquino, nga tatlo gid sila yan nagserbisyo man diya sa Pilipinas mo. Correct. Ang Amay, ang Iloy, no matter what we say against these people, may na-prove ni sila sa ilang kagalingan. Namin isang sa Facebook ko nakita ang si Pinoy kag si Corazon ginadawat nila si Pinoy. Si Ninoy. Ninoy, Anoy Pinoy. Duha na sa yan naghimo kan man mayo ati kay puli na diya. Kagapon gin nagligad din cremate na siya. Ginalubong siya sa Ateneo de Manila University. Pero nagkuan man siya. Muno man si Presidente Rodrigo Duterte, which is ka-respectful katama nga president. Ginpabayaan niya ang mga pang-politika nga nagambasyon. Ati, kung gusto niyo nga ibutang sa salibingan ng bayani, pwede man.
Galing tiging pili isang family nga sa atin di Manila na lang siya. Nga Together sa iyang Iloy kag sa iyaman kang together. Tsakto na siya, no? Inablang mahamot, yung nagid lang ni sa mga bash blatudo. Kaya tsakto na siya, inablang ang imo yung kapasidad dyan, style lang sa keyboard. And these people na gina-bash ninyo, nagdako niya contributions sa Pilipinas. And speaking of that, ang akon niya kulig sa Sanggunian Panlungsod, ang akon kaupo dira, si Councilor Elmer C. At the age of 66, nagtaliwan man siya, no? Ng same dialysis man. Dialysis man ang ang cause kag known si Councilor Elmer C. bilang a man of few words o kon less talk more action. Yes. Inablang hindi ka makachindi kung ginaano yang iyang leadership mabilib pagit sa iya Wala because siya wala siya gambal. Pero He daog doesn't lang, speak, pero kadaog siya. Tike minimuan. Yeah, dala ko makita nga hindi siya blaya amos naka-vocal ever since. Even sa meeting namon, very kalma gina siya nga tao. Chill gina siya katama. Kaya pila ko man siya maupod mo. Pero ma-wonder kagid nga agadaog siya. Dala mo na makita nga ang performance ng tao silent lang pero nagatupa agad sa dalom, no? And that's why sometimes matingala ka mo mga daog na mga tao, mga leader nga doon tao batsagan nga daog man. Dira mo na ma-start paminsan because inigal si Councilor Elmer hindi man siya mahilig mag-istorya. Okay. Kung ano makita mo, what you see is what you get. Gani. So si Councilor Elmer hindi siya pala istorya tuod pero simple sa chimpoy pag siya una gali sa pagpagog siya. Grabe siya grabe siya magbulig man. Grabe siya inisubong ang community pantry gani kang pandemic ang nagadulong sa mga balay-balay gani laguso na subong ang pandemic mo. Uli na Inahimo na sa una. Correct. Vitamins pagid. Vitamins. Diba? Ginatagaan niya ito vitamins. Anyas. Ni Sir Elmer. Kag Sir Edgar. Sir Edgar C. So, nagpamati ko nagligad sang program ni Action Brian Moldem. Nakanami isang paplasta ni Brian Moldem sang history ni Councilor. Ano sa gali? Naka-PCL gali ni siya. Philippine Councilors League na presidente. Sang 19, di ba? Huwag ko din ang butang. Basta nakakuan siya, tapos natapos siya gali sa Adamson University. Nag-graduate siya sa 1998. Nagdaog siya. Hindi 88. 88, sorry. 88. Then, natag-daog niya ang iyang natapos siya ang 3 consecutive terms niya bilang councilor. Kaya man sakto ni. Less talk, more action. Biskin si Mayor, nagambal siya na. Grabe, no? Nasubukan gid siya, kag nagulpihan gid siya. Although nga kabalo sa may comorbidities, si councilor, prone siya. Kuan niya gani nga prone gid siya sa COVID. Anong tanak karon? Kaya mo na natabo. But nakibot gid si Mayor, kag doon naging emotional mismo sa pag-interview ni Action Brian sa iya. Kag kanami gid tao. Kanami gid tao. Abi mo mapati ka. Siyempre upot yung kampanya mo. Ano siya katama hindi mo siya bilang mabatian bilang because siguro ang iyatingog kagamay-gamay hindi mo siya mabatian niya pangakig or basi kung I don't know basta kataway-taway gid pinsa nga tao and wonder gid yung kung paano yan gin-sustain ang yaman niya term mo. Ang question yung man subong is that syempre first term ko ni siya as councilor sa Bacolod, no? Nablang tikita ko gidyan hindi mo nakahapos i-sustain ang imo yung posisyon because grabe niya nga obraya sa bilog nga Bacolod. And di ako makita ang si Councilor Elmer C. Ano niya naman paano hindi gin-sustain man? Bitsingon sa iya naman yung approach. Kablo ano nga mo niyo? Kita nga mga Pilipino, may maniha kita nga mabilib kita sa tao nga naggrabe maghambal mo. Mas nagka-impress kita sa tao nga grabe mag-deliver sa iyang speech, di ba? Isa sa mga bases mo is grabe mag-deliver ng speech. Butchilingon, ang tendency na Butchilingon, do grabing unod. Outstanding ka. Grabing unod. Siyempre, kung mauntat ka man niya wakal kung wala ka mo. Di ba? Siya wala ni. Duga, mamuna na siya, no? Mamuna na siya to. Wala gidya. Tapos, memorize ko pa ng iyagan ng speech kaysa muna magkampanya kapit ako pinakahubin ako ning duwagid buot mula sa mga chimpo no ang iyang short pinakagawad guro hindi man pero yung speech is very simple lang kita siya nga ICU you see now you see me now I see you again
Elmer C. Less talk, more actions. Na, do, see mo, sibla. Okay. You see me. You see me. Now you see me again. Sibla si less talk, more actions. Elmer C. Saka Elmer C. may Consuelo. Kaya Consuelo, ilan na mo? Nga dako na siya nga. Yeah. Very popular na siya because amo na isa sa pinakabarato diri nga Balaklan man sa bilog nga syudad sa Bacolod, the wholesale bla. That's why Kaya mabinuligon giniblat. mabinuligon kag kanami ako gina-express ko na ever since magkitaay kami do ko. Why gid bla why siya iya pala hambal iya pro. That's why amo na siya ti isubong ko no ikalimaya na nga term. Ti kung hindi ka laog ya kung hindi kaya way ang tao may nakita sa mga something. Hindi agani iya magdaog. Hindi ka na makalambot sa amo nga po, di ba? So ga condol kita sa pamilya sang ni Councilor Elmer si nakibot gid ang tanan kagap asang Friday nimo. Ang ugto I think sa ugto. Anyway, sa taga Silay ni siya gali. Nabata sang April 3, 1955. Hindi, nabata lang sa Silay. Nabata lang sa Silay sang April 3, 1955. Okay. Samtang dugay gali dapat pamati karon ang aton mga tagplamati kay upod naton dugay si Dr. Sulungon. Ang usual nga mga question la Councilor nga hindi taman mabasol kaya ang iban nga mga countries, especially ang mga nag-obra sa Gwa. Lain nga ang ilang ginapangayo ya mga Pfizer, mga high-end bala. So dugay isa rayon ta si mga 830 dugay itaw ta si 830 dugay si Dr. Surungon sa aton ina. Samtang kinakontakta siya, ang General Hospital bla. Ayo. This week pag napirmahan na. Oo, napirmahan gid sa aton man yang presidente, no? And sa aton man kablo kanong that is a campaign promise man sang Grupo Progreso sang tuig 2016 nga ideyahan nga ang syudad sa Bacolod maka-hospital niya sang iya gidya amo nang clamor sa pumuluyo. That's why it's very funny ang mayara subong naman naghambal yang wala man ang budget, wala ginapulos, hindi man siya amo nakadako ganami nga hospital. Grabe mahambot gid no. Magita mo gid kung ano gid lang attention blaw sang wala sang hospital halos na nagayaw-yaw wag nagabuyayaw nga Bacolod wala gid. Pang Coliseum, yung pang Naungara na, abi mo naman si Bongnong. Oo. Kwartahan nyo na, kwartahan nyo mo na, politika lang mo na purpose nga may hospital, kaya para kay napit election. Grabe. Wala ka gidya pa. Wala ka gidya butangan sa kagalingon mo. Grabe, believe gid ko. But nevertheless, ang pinaka-importante dire, ngara na. Kag ang ini siya nga commitment made by Congressman Greg, by Vice Mayor Elcid Familaran, and of course by Mayor Bing Lunardia and the rest of the GP councilors, natigayon man siya through sa effort sa author ni Congressman Greg Asataya. Din-commit ini siya as one of the campaign promises no sang GP during that time. Recall mo gito kay I was part of it. And subong ara na siya. Grabe, I am very excited because history in the making ni siya. Inablang ari tadi. Atonis, mabot ka lang naman mabot ng chimpo, matigulang ata. Or madulat sa kalibutan niya, ina nga sila matindog na sa Japon. Correct. But legacy mo na. Na witness na siya nga during our time. May isa ka General Hospital nga natigayon dili sa syudad sa Bacolod. Imagine ang regional hospital, ang mga pasyente ara na lang sa kilid sang hallway. Kaya wala na pong kuan, imagine kung matukod na ini, kung ano bla ka mabinuligon ini sa tao. Ang tapos public hospital siya, siyempre medyo bulubahado siya. Pag subong pa nga hindi ta mapaktan ang blagan sa COVID mo. Kung magsigi ini kabay pa hindi lang, at least ang mga pumuloy naton matatap sa sakto sang sining hospital ngayon. Ang budget sini mahalin man iya sa nasyonal, mahalin man sa DOH, ang aton di ang counterpart sa syudad is that ang mga empleyado lang. Cooperation. Nurses, cooperation. Ang operation. Dako ni amo na nami ang ikobla Councilor. Inang damo gahambal nga ang Bacolod wala development. Sino may pinakanami nga City Hall sa bilog ng Government Center? Sino pinakamayo? 'Di ba? Sino ang magkadto ka nga ang mga building sa Mandalagan do hindi nakalapos ang init. Tungod sa perti nakadamo, ma-overwhelm ka, maglantaw ka lang, drive ka. Malabay ka. Mega World. Ano ang Mega World? Ano ang wala nag-develop sa Bacolod man? Bi kumpara tabi sa iban. Ang BPOs na mo damo dili BPOs mo sa aton. Ang
ang mega world lang bako bala. May isa pa gid nga favorite yung gid nga bukas man adi. Pat ko basta man nag-open na dire. Building man. Sa Manila na siya nga mall blang the first last man niya mall. Nakibuto gani sa likod sa Nupis isto. Nami na dagali, nakalabay ko. May dumay sukpon sila blang nga building. Nga daw bowling area, I think. Tapos kalapos ka na da. Halin sa guwa sang MNGC na, kalapos ka na. Pakadto sa Burgos Street bala. Kag sa dito sa may Yeah. sa Lopesay na. Lopesay na. Ang mata gadako, no. And on top of that is ang relocation site. Relocation. Nga kutulokon ta tamo-tamo gyud na buligan ng relocation site. Kag ga-develop sa bong. Kung siyempre kung ay naging risiguhan sa una, basta sa buong squatter, gyapon liro-liro gyapon na aton mga pamuluyo ang ginapang ang ginapang demolish, but ginisiguhan gina siya ang relocation site man. We have Abada Sky and Araw nga it was during the time of Mayor Bing man ginapang tukod na sila. Gina-reiterate lang because of the General Hospital nga inong tukod naman. Nakutulokon mo non-stop gid man niya. Isa ka sa mga nakita ko. Sinunin ko, ginamagine ko man lang lao. Kaya kablo ka, pagpatindog sa government center na mayor, grabe ng kaso sila. Oo, correct. Kablo ka na, tamo-tamo na sa kaso. Furnitures, all. Sinunin ko, grabe, kung wala galit, hindi kinisguhan ni Mayor Bing, kasi iyang mga grupo, bahay pa ko to during that time, araw tagapon sa Old City Hall downtown. Correct. Gutok, the struggle, daan, but because of that political will, mayroon tayo sa mga sa government center, katahuman. And ako personally, kung wala naging pakigbato, di ba? Kung may naging pagbato, kung nagmati tabi sa mga suya nila. Mga bash, mga... Kasi bumambal sila ang Bacolod, wala development. Tanaw, diin may development kay iba na be. One time plus ta. Ikumpara sa Bacolod. And because ginusurhati gid ng General Hospital, naging push gid ni Congressman Greg, ang una lang nga mangin marka naman sa Bacolod is the Bacolod City College. Damo-damo ko dyan nabuligan ng Bacolod City College ng mga pigado, mga kabataan. Damo man na siya nagsuya sang during that time. Grabe man ang criticize, grabe man nga pagpakamalaot kag yaw-yaw, kag biyayaw man nagya nila. But more than 10,000 na subong napatapos sa Bacolod City College. Siling ko siguro kung wain siya kinisibuhan man ni Mayor, medyo unfair na sa side masang tao ni Mayor. That's why mo na gagin open up gid sa kay hindi ko na niya. Oo, do kan fair man siya nga side nga bayawon ta sa blang bayawon, yawon nang isa ka tao, made a big difference siya. Tapos bala nang makita mo background sang tao bala nga gayaw sa iya, maluoy ka gid. Oo. Maluoy ka gid sang tao, galantaw ko. Tapos do grabe gid ang panindogan niya nga do. Tapos tulokon mo siya, ano ba? Ano na-contribute niya sa Bacolod kay Mayor? Anyway, ang BCC ito bala, if there's one thing daan niya ako, medyo nagkakaanugid ko, nag-appreciate ko, kaya ako graduate mo. I was a product of Bacolod City College before ko nag-councilor. And siling ko... Pride na nila, gamuno gina sila bla. Ang mabatay hindi, councilor, hasta ang mga, hasta subong generation, gambal sila nga si councilor, di nagaling. And so busy proud. yan. Kaya kabalo ka matutabo to. Siyempre, nagbata si mama to that time. Ang kwantan, councilor, kung haling ka sa public permit, haling ka sa government, medyo ang paglantaw sa imo stereotype is low ka sa mga private ni nga mga grabe, hindi ginalukap ka. Pero now, tulo ka. Ang ila produkto. And ang pag-eskwela ko dira accidental man kung pinsa ron tagid, di ba? Nagbata to si mama mo January, nag-graduate ko high school March. And then so I got choice, financially unstable, nagpa-BCC ko. Nakita ko, dako siya galing ang butang. No? Nga ang nakontribute niya para sa mga kabataan niya, pigado. Kaya tawag na sa BCC, even up to now, is school for the poor but deserving students. Correct. And ang natabuligan na is more than 10,000 na. Doon si Kong Greg mo na nagduso, nga wala na nabayad. Wala na nabayad lang sa una, ya? Alin sa una? Oo, 30 pesos per unit lang na saya. Until now? Until now. Okay. No, ang kay Kong Tuya is scholarship. Inablang mga programs na daw massive bilang scholarship program bala, especially mga students from BCC. Pero ang prinsipyo ni Mayor Bing dira for 2008 for 20 years na, more than 20 years ang prinsipyo ni Mayor Bing sa BCC, hindi mag-increase ang tuition. 30 pesos lang sa subong gani. Kaya para ang inaang eskwelahan, hindi na siya ang intention siya para
negosyo. Ang intention sa eskwelahan is Saan nakalagay yung tukod? 1998 is maghatag diploma para sa mga pigado, mga kabataan sa VCC. No, connect ko lang siya sa General Hospital. Nga gidiscuss. Nga gina-report na siya because amo na siya mga essential nga mga butang. Nga gina-achieve accomplishments ang ato niya mga leaders sa sining administration. Ari na si ano? Which is ma-appreciate. Tagad-ara na si Doc Solongon. Dr. Solongon. Okay, wait lang. Mga ka-action nato, no? Kung gusto nyo maipamangkot ka mo, please, sa masarangan lang naman, basahan naman kayo question naman sa kay Doc Solongon. Okay. Now, upon natin subong si Deputy, ganda niya ako na, no? Ang ato niya, Deputy for Medical sang EOC, o kung Emergency Operations Center, no? Kaya tungod i-discuss natin subong aga ang vaccine, which is very important. Why pagambas Doc Solongon, duwag ko kabalo. Ato. Wala pa magid. Gadula lang siya, kakas lang isa. Okay. Hello. Okay, anyway, upon natin subong si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa EOC, because i-discuss natin ang vaccine yung nag-iinabot subong nga matamat na mo. Damon naman liwat sa mga questions, kaya clarifications, nga need natin i-process ito yung mga pumuluyo subong aga. Live sa Action Radio, si Dr. Chris Sorongon. Doc, good morning! Yes, Councilor, good morning. Good morning sa tagpalamatis ang ating programa. Mayong aga. Yes, Doc. Good morning. Doc, marikta na kami sa amon niya. Ula. Doc, opo namon diri subong si Mark Salanga, no? Ako niya magulang sa ato niya programa. Kag first question, diretso kita. Oo. Doc, marikta na lang kami. Doc, damo bala subong nagapamangkot, nagapili bala sang iturok sa ilang nga vaccine. Usually, kung magambal nga ni Sinovac, do hindi sila. Pero kung pero gambal sila nga wala gida Pfizer, wala gida amuni nga klase bulong, wala gida amuni. Doc, ano ang availability silang ginapangambal nila nga mga high-end nga mga vaccines? Atin sa subong sinino, ang nag-aabot sa ating syudad sa Bacolod, amo ang Sinovac na vaccine. Sang ligad na pinulan, na sinimana, nakabatol kita sa AstraZeneca. Pero nagapaabot kita sa Pfizer na vaccine kay tungod ng aton nga ultra-low temperature freezer na inspect naman sa FDA kag sa representante sa Department of Health Region 6. So we're expecting na by Monday masubmit na yung report nila sa regional office kag ma-seek na kita sa approval ng aton nga ultra-low temperature freezer pwede na magamit para ma-store natin dira ang mga vaccine kagaya sa Pfizer. Tapos may ara naman kita nag-abot ng freezer na pwede na makastore sa Sputnik o sa Moderna nga bakuna. Iniga depende sa maabot nga allocation gikan sa national government, Sir Mark Consising. Okay. Hindi sa galiya sila nga ari na di kag aton gina-prioritize isang A1, A2 kag A3 lang. Sang sila mga vaccines, Doc? Yes, no? So usually kung mag-abot ina ang mga bakuna, may specific guidelines na kung sinong beneficiaryo. So like for example sa Pfizer, specific na instructions ang ating Department of Health Regional Office na it's intended for A1, A2, at A3. So kung inyo na dumduman, sa ligat na binulan, sa nag-abot ang unang tanga bakuna sa Marso 5, may ara na instruction ng healthcare workers pwede kapili sa ilang bakuna without prejudice to them. So ang iban, nagulat sa Pfizer, so ina silang aton unang prioridad sa aton na prioritization na tagan sa Pfizer if ever makabot din ang bakuna sa syudad sa Bacolod. Oo, Doc, what about, Doc, may damo bala nag-text sa akon, hindi lang duwa, hindi lang tatlo. Damo nagamuno sa akon nga ang iban nga mga pungsod, nga which is di ila ginaobrahan, may required nga specific brand sang vaccine. Doc, ano matabo, Doc? Pwede sila ka-request kasi ubra nila na mo, magwa sila. So, sa subong sinino, anak man na sa prioritization natin sa Pfizer na bakuna, ang ato ng mga seaman. No? So, kay specific na sa ilang requirements sa ulubrahan. So, ang ato naman na ni Sir Mark Consisting ginahulat, once mag-abot inang klase ng bakuna, may specific guidelines na siya sa DOH. So, kung sino ang pwede hatagan sila kag ang prioritization natin, amo na ato na sundon. Pero sa subong sini, kung ano lang available sa nga bakuna, amo nang ato gina-roll out, kag kung palangkoton kita, anong best vaccine, ang best vaccine, kundi amo ang available na bakuna sa
sa syudad sa Bacolod. So sa subong sini, ang Sinovac among available, so amo na atong ginagamit kag amo na ginatulod pa para sa pumuluyong i-avail sa atong na vaccination program. Doc, kami arab lang may naga-compare, hindi malikawan, may naga-compare. Nga pag turo ko sa ila sang Sinovac, daw wala sila sa may nabansagan, pero kung itulukan sila sa AstraZeneca, ang bilog nila nga kamot, ang bilog nila nga lawas, doon medyo manhid bla for the time, doon gina-assess nila nga base, mas effective din ining AstraZeneca, and base low ang pansinin ang effect sang Sinovac. Ano ka matuod sina, Doc? Ano ang mas mayo nga ma-recommend mo sa Ayun ila? na siya, no? Wala man inasa ginatawag natin ang scientific basis. Ang isa ka advantage ng Sinovac, initial, this is an old technology, so buong siningon na anda ng isang lawas sa isang ka Pilipino. Kaya mo yung mga klase sa bakuna nga napapunta since our childhood. Ang mga ginatawag natin nga childhood immunization. That's why ang lawas are easily adaptable sa mga klase ng bakuna. Unlike sa mga AstraZeneca, mga Pfizer, Moderna, na nagagamit sa bagong teknolohiya sa pag-ubra sa bakuna, that's why ang lawas nato nag-adjust na namaguhan. That's why immediately may maginatawag kita ng mga side effects or sometimes may mga adverse effects kita na may experiensyahan following immunization. Pero ang manami lang sila, hindi nga mga epekto na anticipate natin, dala ni siya sa atin ng screening, dala ni siya sa atin counseling, dala ni sa atin health education, at the site sa atin na pagbakuna. That's why preparado ang ating pumuluyo kung anong ilaobrahon if ever may experience nila in mga side effects or adverse effects. Okay, Doc, correct me if I'm wrong, Doc. For now, possibly 55,000 na ka mga bakulod nun or more ang aton nga na bakunahan, Doc. Ano pila pa available nga on hand gid ya subong nga mga vaccines naton kidamo pang nagapamangkot mo kung may available pa, kung din kami makadto kay damo kuno, Doc, nagapa-reserve sa mga barangay or sa online naton. Medyo hindi sila kasulod, Doc. So, sa subong sini, no, may agad kita nag-abot na liters ang June 23 ng 15,000 doses. So, ang ilang 15,000 doses na-distribute na ila, na-allocate na sa kada barangay, kad sa aton ng mega vaccination centers, sa SMX, kad sa Ayala Mall Cinema. So, ina siya, sige lang roll out. Sa maabuton na simana, nga Lunes hasta Biyernes, sige ang roll out nato sa kabarangayan. So, ina siya, ma-avail na sa atong pumuluyo kung sila nakaparehistro. So, ang registration natin, ang mga ginabasihan sa kada barangayan kung sino ang ina-master list ng priority group na para bakunahan. Okay, Doc Ligan, nag-meeting kita with the City Ademang, and isa sa mga gin-raise naton is ang mga asasubong wala pagyapon ma-accommodate nga nagpa-register online. And it was found, Doc, nga ang atugal limang wa ay pagyapon na contact kay tiban gariak nga dugay na kami nagpa-register sa subong wala kami matawgan. Na discover sa record nga most gali sa mga nag-register online, majorities na gali A4, meaning hindi pa sila pwede subong ma-vaccine. Hindi pa ila chimpo. Hindi pa ila chimpo. Gusto ko gina-clear once and for all. Is that correct, Doc? Yes, correct. No? So, sa ligan to nag-meeting kita, so ang aton dinobra sa aton data management head nga si Sir Adrian, gimbalikan bilang master list. So ang sa master list naton, ang ginuna naton teksan kay gipabalo sa ilang schedule among A1 to A3 prioritization among mga healthcare workers, mga senior citizen, kag ang may mga comorbidities. Ang mga A4, mga uniform personnel, essential workers, ang mga A5, ang wala sila mga indigent population, wala pa talaga sila na kontekstan kay tungod ang bakuna na nag-aabot, hindi pa naka-alat, no, or na-include sila sa ato nila tawag na prioritization. Pero once nga makabati na kita sa guidelines, gikan sa Department of Health Region 6 or sa National Office, na pwede na kita ka-download, no, o makabakuna sa A4, A5 population, yung sigila ato na sila tekstan, kagatagan sa schedule sa kabarangayan, kag sa atong mega vaccination centers sa atong mga malls diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Doc, lastly, Doc, sa August may maabot kita, doon muna sa ang aton nga ginbakal gid purchase gid sa syudad. Ano na siya, Doc, nga brand sang AstraZeneca lang na ginasa? So, bali, ang aton ni Ising confirm, no, sa istorya natin sa AstraZeneca, may maabot kita nga delivery sa AstraZeneca sa bulan sa July kag August. Okay. No, so may confirm nila ina.
kag sa amo man nga binunan sa July kag August, madamo ang gin-order sa national government ng mga bakuna nga lain-lain. May Sputnik, amo ng Gamaleya, may Moderna, may Pfizer, no? Kag ang iban pa ang mga bakuna na gin-order sa aton nga pungsod, Sinovac kag AstraZeneca. So gina-expect naton nga sa palaboton ni mga inadlaw, masigit pagid ang abot sa mga bakuna sa aton nga syudad. Especially so, na ang syudad sa Bacolod na include sa ginatawag nila nga NCR plus 10 outside of NCR. So isa kita sa priority cities outside of the National Capital Region na hatagan sa allocation sa bakuna kay ini isa sa pagbulig sa aton sa pagsolbar natin sa surge na nagkakatabo sa ating syudad sa pagdamo sa kaso sa COVID diri sa syudad sa Bacolod. So isa sa ating mitigating measures amo ang pagbakuna natin sa mga vulnerable groups, sa ating mga elderlies, sa ating mga high-risk groups diri sa syudad sa Bacolod. Doc, before sing imong parting words, Doc, matawag ko si Mutan ba si Boss Bla, Doc, kami mga OFWs kami bala nga kulang na lang sa dose. Hindi sila makasakay balik because may kulang sila sa dose na lang. AstraZeneca to I think ang ila. So mga feedback si imo karon, Doc, kung basi tomorrow magtutawhay ka kung paano na bala ma-entertain nila, ma-accommodate ini sila para at least finally makalakat din sila. And I think na mention man sa ako ni City Adam ang, Doc, nga ang mga OFWs gali nga may appointment nga malakat na may appointment, Doc, tagaan sila ko na priority kung sa ato nga pa-vaccine sini. Correct. At ara na sila sa guidelines sa Department of Health. No? Ang sa subong sini, ang kutob sa injeksyonan sa AstraZeneca, ginamaximize natin ang interval na 12 weeks. So bali, ang buwan niya sila, ang interval natin is 3 months after their first dose. Kasi nakahulat kita sa palaabuto natin na AstraZeneca gikan sa national government na amo nang na-allocate para sa ilang second dose. As soon as mag-abot din ang allocation, masugod naman kita roll out sa sobrang 19,000 nga pumuluyo natin sa syudad sa Bacolod nga nabakunahan natin sa AstraZeneca nga nag-abot na allocation sa national government. Wala pa na din naisip ang gimbakal sa syudad sa Bacolod nga 650,000 doses nga AstraZeneca nga maamat-amat abot man sa Hulyo kag sa magason ng mga binulan. Wow, very good news, Doc, no? And okay, finally, Doc, before kita mag-end sa program, anong aton nga message sa mga gusto pa may arabido ka sa subong hindi sila kabalo kung diin sila makadto, no? Kung especially A1, A2, A3, padayon bala ang pag-register online or madiretso na gina sila sa office ang EOC sa NGC or walk-in sila? Anong advice natin, Doc, sa mga A1, 2, 3? Hindi sa mga luyag mapabaksin gida. Nga qualified. Yeah. No, kablo ka no, nyo nang ang difference is, may mga nagpa-register online, hindi isla A1, A2, A3. Amo na siya sumugag create confusion. Okay. Kaya because alas la ko nang is di ka matawgan, the truth is, hindi isla gali A4. Kaya hindi pa nila time. Yes, message sa ila, Doc. Correct. So ano yung try natin, no? Ang man siya gapon, una, may option sila, either makadto sa mga kabaranggayan para magpalista. Ikadua, may option sila mag-avail sa ating online registration. Ikatlo, kung gusto nila mag-need sa assistance, pwede sila makadto sa ating mga mega vaccination centers, sa Ayala Mall, sa SMX Convention Center, sa Robinson's Peace, Bacolod. May mga staff kita dira sa secretariat na nag-assist para parehistro sa ila. Yan pagkatapos sila rehistro, mahulat sila teksan sa ilang schedule. No? So, amo na mga paagi para at least ma-schedule na sila kung mabakunahan sila. So, sa subong si Sir Martin Consising, no, na sigurado dahil na ang tanan nakaparehistro, mabakunahan gina galing una, ginasunod nato ng prioritization. Ikatula, nagadepende kita sa availability sa bakuna na nag-aabot sa syudad sa Bacolod. That's why ang iba nakaparehistro, but we have to remember, ang numero sa nakaparehistro na sa syudad sa Bacolod, lapit na kita 100,000. Siarap ko lang kita sa almost 30 to 40,000 na ginaservisyohan natin. Pero take note, ang numero na base sa A1, A2, A3 priority. Pero kung arap ka pa sa A4, A5, or Group B, Group C, or Group D, hindi ka palig mapiksan kasi wala pa kita sa allocation para sa sila priority groups. Gamay na nakapasensya. Kaysa maabot ng mga inadlaw kung magdamot palig ang bakuna, kayo nagambal si Mayor B na ang kutob sa tanan na nakaparehistro, amo ginasila ang unahon sa malabuto natin ng allocation kaysa maabot ng bakuna sa syudad sa Bacolod. Oh. Thank you very much sa imong time, Doc Thank you Chris. so much, Bisan Doc. Sunday, ara agad si Dr. Chris Sorongon. Thank you, Doc. God bless sa imo. Happy Sunday.
God Thank bless you, po. Sir Mark and Councilor Singh. God bless and stay safe always. Mabuhay din ka mga duwa. Thank you so Nabatian much. si Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center sa siyudad sang Bacolod, volunteer kag isa sa pinakamapisan ginatundra man niya kag pinakaaktibo nga doktor sa iyo since nag-start ang inisya nga pandemic kag since ginorganize ang EOC, no? Oh, Good morning, Anay, sa kay JC kag sa kay Audrey, mati ko na si Audrey. JC si Kalag, no? Sige, text ako ni Mon, ako niya barkada. Si Dads Aberia, good morning, Councilor Ising and Mark, watching here sa Sumac. Alex Fuentes, ay, si Tita Testrong ko, ari na. Yeah. Ara sa facility. Web ko ka-reply ka sa Tita, message. good morning. Trix Villacampa Aganan. Jenny Cabiles, good morning. Jean Oiser, good morning, Haniel. Si Hanel. Doc. Si Hanel, Doc Hanel, good morning. Si Russell Gomez, Nika, Jinky Dalagon, Ana Sinoro, good morning ka mga brother. So, Ruda May, Sarita Dalumpines, Baryoga Ray. Okay, sino pa ning may nakita ko di kayo nga mga Christine Menyes Villalobos, good morning. Sa kay Tito Rued, ang pinakamabuot gid namo na tito nga wala gid mo ba nako. Tito Rued, halong da permi. Hindi ko tabi makapa-USB kay Gani. kastrikto pa subong. Gani. Anyway, Diba plitigid? ang imo barong ato na to sa Mascara Eagles Club naton. Oh, mga kuya. Mga kuya, good morning. Eagles Club, good morning. Kagapon nag-meeting kita dito. Chris Noblisada, pre, good morning. Makaupuray kita dason may pilagid kasmana nga perti sa atong kasako. But tinguan tagid nga. Speaking of Eagles, gali ang ako niya Rotary Club Bacolod family. Ginelect ako as director, as officer this year sang Rotary Club of Metro Bacolod and Kiwanis. Member man ako sang Kiwanis. Okay. Diabeth Isidro Jackson, good morning manang. Joffrey Espanyola, good morning. Hotirod. Jacob Cobb, good morning. Aga pa si Jacob Gabugta ba? Alex Montesa, kay Mama. Mark Carataw. Fritz De La Torre. Meg, may kumilihog ko na si Mumeg. Thank you, Mega. Ilawag ta karon ng aton nga mga classmates. Pero antes sina, ay may tulot time pa kita. Yehey! Kiwanis may time Club pa of kami. Metro Bacolod, gali ang ako niya nga and Rotary Club of Bacolod. Balik ko blakan sir kadali lang gid. Kay damo gining luyag nga makabalo. Nga ti ara naman na nagpahuway ni si Councilor Elmer C. Sino probably ang may posibilidad nga mabulos bilang konsyal sa syudad sa ikadusing konsyal sa syudad sa Bacolod? Sino ang ma-fill in sa blank? Ang ma-fill in. Ma-fill in. Siyempre. Automatic i-12 na sa mo. Kay Pero ang pagkitsindi ko hindi siya kami nag-agapon, may nag-text mo na sa akon kung ang number 13 ko na masaka. The truth is hindi. Because hindi na siya mag-apply ang rule of succession sa number 13, kaya wala ito siya nadaog. Ma-apply na siya kung example, palayo lang for the sake for the sake lang sa conversation. Example, madula ang mayor. Masaka ang vice mayor. Because elected ang vice mayor. Daog siya. Kung madulang vice mayor, masaka ang number 1. Bilang vice mayor. Okay. Dila na siya ma-apply ang rule of succession. Kung madulang kapitan, masaka number 1 ang number 1 kagawad. Kung madulang presidente sa Pilipinas, masaka ang vice president. Tungkol elected. Sa council, ang basihan sina, nag-discuss kami gapon sang ni Attorney Mark Mayo, pati kami ni Jeffrey. Ang matabo is partido. Ang mapili, ang ma-recommend. Makuha sila sa the same political party, di ba? Example, ako NPC ko. NPC ko. O pati kami ni Kong ni Mayor Bing, NPC kami. Ang pinakataas nga, ang pinaka-head sa NPC sa Pilipinas si Tito Soto. Siya. So meaning siya man ang ma-recommend. Kung sino ang ibulos da. Depende na siya kung sino man. Siyempre, well, practically, Ano presidente na mapili? ang presidente ang ma-approve, ang ma-sign sa appointment. Pero ang ma-recommend siya na iya, hindi ba niya kumain man niya sa presidente kung sino na iya ang recommend na iya. Correct. Partido na saya. Meaning, kung ang nadula, ang nataliwad is liberal, Dila man na siya makuha. dila man siya makuha. Kung may liberal man sa palibot, amo na siya. So partido. So since NPC siya, NPC man na dapat ang ma-fill in sa posisyon. Okay. Doon mo na siya bale. I-recommend na siya ni Tito Soto bilang pinakataas din nga sa NPC, representative, and then permahan na siya sa presidente kung mag-agree man ng presidente. Amo na siya matabo. Question. Ang family member ya,
Hindi na ya. Teka para sa natabot sa kagawa dyan eh. Sa barangay, aton bala si tita, bata ay nagbulos. Wala man na yung kaso. Barangay, sa barangay. Lain man ng barangay, no? Sa barangay, kapitan naman na yung, ang recommend ya. Permado by the mayor naman na ya. Oo. Ano tong kayong ngambal mo? Ang problema lang siya kung independent actually. Kung independent. Kung independent. Kaya amo na, di ba, why siya partido mo? So, I don't know kung ano matabo, kung paano. I think choice ang mayor. Choice ang mayor. Prerogative sa mayor kung independent. Kung why siya partido. Amo na siya. Oo. So, pag may partido ka, kung anong nakaregister sa imo, ang mangita ka gina sa NPC man, isa pa mangita ka man sa NPC sa syudad sa Bacolod. Okay. Damo na siya. So, anyway naman, kung naging man lang, ang isa sa mga question, actually, nga, una, ayawan mo ka paminsar, isang congressman. Kaya why man niya vice congressman mo? O, ano gali, ano gali? Ate, may gito mga istorya. atong time to bala ni Iggy Arroyo. Oo. Tandaan mo to. Special election gito. So may special election gid. Sa congressman, special okay, election. Okay. Nang unless 1 year na lang before election, hindi na. Why na? Bali So from June to June next year, nga natabo, nagtaliwan ba ang kongresista, why na special election? 1 year na lang, hulto na siya. Hulto na lang. Pending naman Wala yung projects, congressman wala. eh. Wala. Pending eh. Matabo na siya kung before 1 year. May special okay. election. I hope makorek kita kung mayroon mga lawyer pag hindi pa mati isubong. I hope makorek kung tsakto ang aton. Pero amo na siya ako niya nga pag-itsindi man. Okay. So anyway, amo na man yung masubo-subo lang isubong ang syudad sa Bacolod sa laws ni Councilor Elmer Sid. We're very grateful and thankful man. Kablo kanong wala ko man ni gina hambal gid publicly, pero si Councilor Elmer Sid was my partner sa last election. Kami ng partners. Correct. Kami nang ginabit-bit ako nabit-bit ako sa mga kung ano to ang mga project nadalaya ko na kabalo ng pamilya ni Councilor Elmer Sid sa una. That's why sa post ko saling ko grateful gid yung katama kay ginabit-bit ako na syempre incumbent saya mo ako bag-o pa lang gid to wife ko kaniya kadaog so tanan niya tong project nadalayo ko to sing may amo ko niyo katudi sing dalon ko ang ngalan mo sa ako niya kalatuan niya amo sini nabit-bit gid ko even ang HQ ta bala ang headquarters ta to siya to nag-volunteer na magano nga magpagamit yung wala ko HQ ang akon mo hindi mo ko mangita bi ka mahal pa sang renta gipagamit ito sa akon to property ni Councilor Elmer Sid sa unahan sa hotel. Atong pinato ka bula nag-star, libre to. Tubig, kuryente, libre to. Iya to tanan, shoulder tanan. That's why that's why grateful gid yung katama ina-express gid sa iya. Grabe gid ang bulig sa tao, sincere katama ang bulig sa tao. Damo gid nagpasalamat sa iya blas ang ginatag ito blang ang mga vitamins bla. Di ba? Bilo almost bilog na Bacolod. Pila to ka box man, isa lang guro kasi sinta kada ko dagko nga box ay. Yeah, because meron siya story. Meron siya story. Syrup to bala mo? Okay, gabi no. Ay, ano mo na. Dugay naman gid sa may ginabatsak. So rest in peace kag kabay pa nga upod sa mahal Ginoo ang ato niya utod nga si Councilor Elmer Sid and sa iyang family nagakondol kita. Nagingagaw gid si Jeffrey Espanyola, pre. Ginawag tani nakakanakon kay na. Terence Scott, Paul Mueda, good morning. Okay, Arnold Ibanez, good morning. Tamayo Jose, good morning. Oh, si Mami Altejos Cueva, may message sa imo. Yeah, naka-reply na ko sa iya gali, wag lang ko ka follow up. Okay. And nagmunog si Hanelo. Although hindi mo ako sigurado, tinga ako no sang chimpo ni Marcos, pahalin siya ni Cory nga ang nagbulos is elected, hindi vice president. I think people's power to, no? Ang nagpahalin sa iya. Oo. That's why nakasaka ang vice president. Ano man? Ito to, ang tanan na base sa lahat. People's power to siya. It's a revolution to siya natabo. Ang nagpahalin kay Marcos? Yes. At siya naglupad siya ng pagwa sa Pilipinas. Ay, si Boy ka, balogin na siyang istoryo. Mga perti niya. Perti niya. Nga ako nung kaya discuss kami sang procedure naman kot sa bagulang kung nga ako na bala like discuss ko siya nga kung like mga instances like kay Councilor Elmer Sid, di ba ang mabulos na is dapat partido. So kung NPC man na siya ang dapat mabulos sila. Natapos namon na discuss. May nag-mention nun sa Facebook nga tropa namon niya nga ako sa time ni Marcos nga iwayan nagsaka ang vice president.
So, ang pag-itsindi ko, people's power siya, di ba? People's power to, yeah. People's power to yan, nagpalin kay Marcos. That- that time. Okay. Oo. Kay nag-people's power to, kaya ang mga pumuluyo, kapati ang gindaya si Cory during the election. So, pagbulos ni Presidente Cory, na people's power, gito yung nagbutang siya. Believing, nga gindaya. Wala election? Nag-election, nag-snap election. Nag-snap election. Snap election. Nag-snap election. Nag-snap election. Ti ang nagwato sa nagdaog si Marcos kasi Tolentino as the Vice President. Tapos si Cory to kasi Doy Laurel ang kuan mo tanto. Pero pagka February 22 nag-start to sa until February 25. Pagka February 25 mo to paghalin ni Marcos sa Malacanang. Kita mo pati date. People's power. Pati date. Yun. Thank you, Action Boy Duran. Action Boy Duran, my idol. Yes, mamo ni mga veterano when it comes sa Kamo na lang talaga, Dok. veterano when it comes naman niya sa broadcasting sa Negros Occidental, no? So, kasi kanami mo lang everyday maka-inistoryahan naman lang kita everyday, every Sunday makabaling-banding makita diri sa kahanginan kag upo sa atong mga tagpalamati, no? And before kita mag-end sa atong programa, no, ang CMD wala, no? Thank you gid sa CMD. Ayo. Kay Last Ronald week kanami isang effect sa ato sa CMD gid dyan. Ako naman ko ni gani. Sir Ronald, sorry kinagligad na salay ko to. Hindi ka kita butangan niya ta drops ka kanami gid man the whole day na energize gid mata, no? Okay. Gayom gid sinong Henry Espulgar smiling face kid. So Henry, why magatigulang gani? Gani mo na gani. So una pa sa ko saksyon mo na natsura ya subong lang basta na mas daw nagbata pag Tagabi mo bala? Todnong. Abi mo bala sang nataliwan si Presidente Noynoy Aquino. Every time may magtaliwan niya, kilala ko, close ako niya heart. Grabe yung pag-appreciate isang life mo. Inablang gabalik-balik din sa mind mo bala nga, life is short. Life is very short kita, although it is in really, why negapati. But, life, life is short, that we have to celebrate it. Nga dapat i-eliminate ni amat-amat ang tanan yung mga negative nga mga butang sa palibot because dapat mabuhay kitang masadya ag malipayon. I hope mangin reminder man na sa atong mga tagpalamati isubong ang aton tiya buhi anytime madula gid siya. Correct. Ano gid nga dako siya nga realization nga si Noynoy Aquino may all the means mera siya pero ito makahingagaw, may kwarta mo siyang ibilog yung family. But ang point lang isa mo sine subong ka pamati ka mo diri sa aton. I hope we realize nga hindi ta pagpadalaman ang tanan, especially ang mga butang hindi ta kontrolado. Correct. Last night ako, fake ko, man discuss ko, siling ko, hindi kita magpadalom sa mga butang ay hindi ta kontrolado. For example, ano matabo sa akong buwas? Ano matabo sa future ko? Ano matabo sa future sa kabataan ko? Ano matabo sa kabuhi ko kung waay na ko sang obra? Ano matabo? Hindi ta padalman ang mga butang nga hindi ta kontrolado. Because sara sa kamot sang Ginoo tanan. So we live life today, we give our best effort, we keep on praying, and then ma-amaze ka na lang kung ano matabo sa imong mga lives. That's why ang provide sa akong comfort is Bible gidya. May verse na hambal bla nga ang pispis ko, no. Why hindi may gapakaon sa ila? Why hindi sila amo? Why hindi sila obra? Pero ito base sundo na nilang pispes hindi Hindi, ang point sa mo sine, pero makakaon sa makasurvive sila everyday. Nagnabutan sa Bible nga hindi ang pispis waay sa mag-aatipan, waay magasapak, pero wala sa ni isa kabalahibo nga madagdag sila nga waay kabalong Ginoo. Meaning everything is within His control. Ara sa kamot ya. So kita ano mo unta, we live life sa masarangan ta lang and depend on Him totally. We surrender everything sa iya because ara sa iya ang aton nga life, ang hindi future mo unta ta. gid ang part ta. Mobra ta. Maminsan Exactly. ta. Mga budlay ta. Ay, ano mo yung ihatag mo si tananti, mapungko ka lang da kang mahigda lang yung kakalay ka lang da iya wala ka may moon sa self mo. Wala na. That's why we give our best. We give our all. Best effort. But hindi ka magwa sa hindi mo masarangan. Akong inahimo ko subong kung hindi ko na kaya, hindi ko ya. Ginimo ko na masarangan ko kung himuon ko pagidni nga hindi na ako. Hindi na nakamo. Hindi na nakamo. So ang gawin niyo na masipsip na kamo sa inyo nga company. So pisan lang, timuan niyo lang masarangan yung subong and i-couple mo siya with prayer
ma-amaze ko naman na ako na matapos yung mga life man niya. No? Plus, tayo naman na niya smoothly. So, again, just a reminder, friendly reminder sa mga tagpala matita subong, mga butang, hindi ta kontrolado, hindi ta padalman yan. Oo. Kung kakadla ko gani kay isa kagabi bigla nakabasa ko niya nga sang dokot la nga aka pala post sa imo. Nga ti Facebook niya langan man hiluton ta kadi. I mean, ga-post ko ya, sa po ako pala post si kuya kay do gusto ko mag-spread happiness, positiveness bala. Nalipay ko wala ko ya rason. Kuman niya nga kamo gani ka-post gani sa totoo lang kamo gani ka-post. And speaking of that, yeah. Negatibo, pero may lang may kontra. Pero may lang ginapasakan nyo kagalingon kay para mabalda ang iban. Kami nga nag-post ng kayo home, di ba? And speaking of that, sa post na, namin ka na mag-post ang makahatag bala positive nga mood and vibes sa ato ng mga viewers yan. Okay, medyo, it's okay to rant, it's okay to rant, pero let us also make it a habit. Kablo ka, hindi ka kapakot. Kung sino, kablo ka nung na-notice ko na many times, kung anong basahon ko subong, ga-affect sa imo bilong adlaw. So choose positive ng mga butang. I-filter ang nabasa mo sa Facebook. Mga butang kasunod sa mind mo. Kay, kung permi man nag-enjoy ka ba kutso-kutso, may kaya lakot ang mga tanong niya kutso-kutso, na-follow, yung mga piyak-balay, ay nga, may meron ka din nabasa, gapon yan, nga, once ako na-brown ko, basa ako ng, nag-joke, may, ang ito pa dyan, may cellphone, may Facebook, nagbasa, joke, diba sa brahon, kay mga kutso-kutso, masagin, basa mo kung dungan sa kadlaw. So, ito pa sa jeep. Tapos, I mean, kung na-orient mo self mo, sang, pamantay na pamantay, amo nang guwa mo sa uli. So, kita i-develop ta ang positive vibes and positive energy kag mang-impart sa atin at siyang pagpangabuhi. Correct ko. Kung nagpangasubo ka ko, ang iba na pasakay na pero ang kalibutan, kung ginapabayaan ka na, pero kung mag-smile ka, kung bilog ng kalibutan, ga-smile upod sa imo. And dali, pagid, kung may ayawon ka da subong, may malike na ako, may sad face, may simpatiya sa imo, pero sila. Pero che na. Yeah, Pero gusto na nila mabalaan ko nagkakatapo tapos sa following day, dito naman na malike sa ginaback mo, ginawiya mo sa Facebook. So, I mean, ang ato yung personal nga life, as much as tapos possible. Tapos ipagkita pa na sa upo, tulog ka ba? Na gano'n naman. Feeling ko, nayaw-yaw yan si Marites sa Facebook, ususubong na ba lang o kung si Michelle na siguro na yaw, magagabantay ka naman sa piyak to, siling to. Tapos ka message mo, yun ano kaga, pero tayo nakabalbal. Kabalo ka na. Bilog na nga barangay, naglapta ng ngalan mo, So, inapagid lang i-post mo bala personal mo na life. Muna blado ka. Ay nako. As much as possible, we keep things mo lang personal sa atin na kagulingon. Because hindi siya ma-solve sang... Tapos mangita pa sila coach nga maka-apin sa ila bla. Gina-convince na self nila mismo. Kami coach nga amo ni. Ang coach hindi na sa verse sa Bible. Coach na lagi ni Mimo. That's ako, ang isa pa ganyan sa why ko git perme. Basta close ko ya, ang hindi ko close yan, why ko mo yung kolabot ya. Ang ako na gina sa why git perme, hindi ba lang nabyuhanay kagasaway. Halayaw-yaw mo dang yaw-yaw ang imo dang abana sa Facebook. Ila man lang ba ginapagawa. Wa ay ganito duwa kadlaw. Oloya. Okay na ka mga duwa, i-delete mo tong post mo ng bawi. Ano na sa mind ng tao nga mga yes, kag reminder man sa mga netizen. Kung mag-away ka na ang kilala nyo, nga kumare nyo ang kumpare nyo, hinugay ka mo ta kasugpon. May kilala ko nang nga tsakto ng bana mo, pero tingin naka-abnormal. Kaya inas lang ang mag-asawa, may surihan na nila yan. Mamayuhay na sa uli. Mamayuhay, ikaw ya, pagkabato mo sa balay, sang imomi, gabi na siya, kapis ang bana, kaya nabalan abnormal sa Facebook. Hinugay ka, intra, kadugang, sang away, personal sa ibang tao. Madamang salamat sa ato yung mga nagpalamat. Open gali ang 635, open pa sa subong ya. Welcome, gika mo da magpa-kuhan sa inyong mga salakyan, magpalimpyo, tapos go for sila panyaga kapanyapon. Asa subong. Ano to kagabi si Lara kag si Pre Romel? Dito sila nag-count. 635. 35. Car wash, ang atong paborito nga car wash sa likod sang Panishatic Solution. Good morning sa kay Madam Desiree kag Prejojo. Nag-iyasang. And kung may gusto na mag-rent van ma-message sa imo. Message sila kung wala daw. I-message nyo ko personal ha. Barato lang katama. Magkano ilang tao? Barato lang katama. Sa kaya data i-refer sa aton niya ano man niya kaya laman. Okay, thank you so much. Ikit lang ko sino ko lang mo nagbayad. Pati joke lang. Okay. Ang mga classmates ko, mga classmates, batch, dason talang kamo i-greet. Kada medyo kulang naging kami sa Minya Lopez, ang mga perfume ni Minya Lopez, pertigid ka mga kamo. Sa ato mga kapitan, Jagagawad, sa Bilog Bacolod, good morning and happy Sunday. Salamat sa inyong pag-ubod sa amon, dire sa Istorya Espesyal. Inagyapon ninyo ko po si Alagad, Konsehal Israel Ising, Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga.
Kita kita next Sunday sa ating programa, July, rainy season, halong gitperme, especially uso naman ang dengue. Yes. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.